phaikha ang. Erpore ayang janokha. Janokmani pore khe, erpore khe phone switch off mang, ekdom uanakha, erpore khe phan phailiya, man maliya, switch off wngkha ba tei tang phaina ba, nogo ma phaisina bile. Aboni pore khe ang uana chinta wngmang, basa thuliya. Erpore khe phungni inti aichuk 4:49 o ano call khai rw ani wife ta. Hwnkhe bo sao ang Bangalore sokpaikha, nwng ta naitukdi, atirok sata. Bangalore sabai thango hwn nwng saimankha? Bangalore sabai thangkha bolte je aini bo call khainai mani switch off, yang bo switch off. Hwnkhe aborok kisa his wngthaka ani ta. Ayang bo switch off, yang bo switch off. Hwnkhe tabuk nini bihik nono yakarwino kubuni chwla bai thangkha hinwi nwng uansukha? Uansukha. Hwnkhe tabuk nini bihik no nwng bobo hai khe manani muchung? Bobo hai khe mana muchung plus je ani je Tiprasa takhuk rokno je Bangalore tongtonai ani takhuk Tiprasa Bangalore Tiprasa team rokno koiro. Borok jephuru phano thangkha hwnkhe ang mobile number rinai, photo click rohornai, chwlani bo rohornai, bwrwini bo rohornai, chwlani khe to hoite wngkha kwrwi photo sobi kaham khe maya, bini document rok tongo ani yago agini hoite no, hwnkhe sinima bo tongo, kumui no kwlaio. Garang bisingo miya phaikha je bini nokni family ni borok rok ani nogo 20-25 jona rok ano swng phaikha, nwng agini hoite agi wngkha da man, dis da man, wngkha man. Bwsaini sikango borok ang wngtwi wngo, wngtwi sogo, bahai khe sana ba. Nijini bwsaini gana khe to bo kaham khe tongnai bwle. Gare pore khe agi kisa borok kok banglai kha pho, walai kha pho, apra tin nong borok rok paikha omok somo. Sagadi nwng tini Champa thana o phaimani karon tamungwi phaikha, nwng tamungwi misindari khlai nangkha nini bihikni mungwi? Abo misindari khaima karon hwnkhe 14 tarik bisoni din. Hwnkhe ani ma bo taklai thwimani bisot charimani ma khlai rilaikha. Nogo no tongo aphuru. Ere pore khe hwnkhe sarigo khai koto mai khlai rikhe nwnglai chalai wngo. Hwnkhe ang bo nwng tongo. Plus bo aphuru khe nwngya. Agi bo bisi nwngthaiya. Khopsa khopsa rok nwngo. Hwnkhe ere pore khe bo bokhorok sajago hinwi bithi nahana hinwi sao. Hwnkhe bithi nahana hinwi sakha hwnkhe to thiyasa bithi nai phede bisi chaliya ba. Hwnkhe thangkha, thangmani pore hwnkhe adha ghonta rok wngkhana phone khainai switch off. Hwnkhe teisa call khaikha switch off. Tin char bar call khaikha switch off. Switch off tongna kokya. Dibor no hoite se phone charge khaijak full. Odike switch off wngna ba. Erpore khe ang nainai gana songwi bazar rogo bo nugo kuai chai tongma rok nukho. Hwnkhe ani tei masa tongo ani dol Damoti, bono kuai chari rohor hwnkhe bini dara ni bo chini tongo Asis ni bihik, bobo nukha kuai chai thangmani. Aboni pore khe borokno sakho rang 500 rang uthuknai hinwi. Borok sakha pho, asa sanja da rang 500 uthukna to nogo si nini bwkrajwkni ma khlai ri tongwi. Adirok sakha to 500 rang nangkuk thukna hinta. Hwnkhe aboni pore khe borok bai malaikha, malailiya, erpore khe ang call khai horkha Dasis songno, borok mela thalaina kok. Thalaimani pore khe, erpore khe chini borok no nukha, kisa kuai chai thaka, erpore ang khama digini thango hinwi sao. Tak hostel ko agi stand kwcham digi ta. Hwnkhe erpore khe, aboni pore khe naitungma naitungma maliya. Hwnkhe erpore khe onek naithokha, naithokma naithokma maya hwnkhe nogo ang o somoi khe ang proof maya hwnkhe ba ang bwdwi khe ba ani bihikno bo majra rimano ba. Hwnkhe nini bihik je nokni ongkhor thangphuru nokni rang puisa rok twlang da thang? Rang puisa bolte rang khai tongo account o. Bwswk rok twlangjakna? Prai 21-22 rok. 22,000. Hwnkhe abo to bo withdraw khaikha hwnkhe anoro SMS phaio, tabuk withdraw khaiya ko rang no khai. Hwnkhe anoro SMS phai ta withdraw khaikha. Je Bengaluru Tiprasa team ang je koihoro norokno je jaga o mangnwi je jaga phano thangtung romwi tonidi, aipra ano sahordi. Nini mobile number khai? Ani mobile number 9233626243. Hwnkhe tei kaisa number hwnkhe 6009793325. Nini nok hwnkhe boro? Ani kami hwnkhe Tulaisikor, Tulaisikor Ramdevan Chukpara. Hwnkhe nini bihikni para hwnkhe? Ani bihikni para hwnkhe Bisram Sipai Munda Busti. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Soronjoy Debbarma. Nini bihikni khe? Si Bhogopati Debbarma. Hwnkhe nwng tabuk nini bihikno je nugwi tongnai, hwnkhe tabuk nwng mana muchungo tai lukurokno koyo, no nini kokdugo sahana bagwi. Ani je jaga ani family ni je nuk tongnai rok, je nugwi tongnai rok, mo channel no naiwi. Je kheno ani kokduk number o phone khai rw sabai jadi, borokno kisa romwi phano toni jadi. Erpore kokduk ni pore ang tam khaino khaiya, ang norok bai kwrwngnai. Thwiban thang se tong hwnwi ani bwsa mari no kok thaisa ma saka. Hwnkhe tabuk je somaj dopha o mo hai je khalai bilai wngmano kwma laimani no tei nwng kaisa okora wngwi tamo sanai kaka? O kaka, abo mo khalai bilai tongmo ekta ruk. Asta sara prithibi Bharat, Bharat biswo no obo hai wngwi tei kaisani bihik bai bo tei kaisani bwsai thangkha, tei kaisani bihik bai bo tei kaisani bwsai thangkha. Taile jodi phirogwi phainai khe to phaisinai, phailiya khe to tei phailiya, mo to ruk khai sitrano. Sanghatik chaya. Tabuk joto nini bwsajwkno thwi thangkha da hin khna, naki ba chwla bai thango hin da khna, naki ba nokni ongkhorwi kubunni jagao samung tang tongo hin da khna, tamrok khna kha? Thwi thangkha hinwi khnaya. Hinkhe tabuk o dare pase tongnai rok bo kisa bong thani aswk process, bisarito babe khobor tong maya kho. Maya ni bising twi hinkhe aro je kwmajaknai, bwsai kwmajaknai bwrwi rok bo bong nogo, bong nukhungo phai thang paimani kok. Hinkhe abo bai da thangkha, abo bai bo thangkha. Jeti kwrwi kha, bini bo kwrwi kha, hwnkhe ani bwsajwk bo kwrwi kha, hwnkhe obo hai obosta ta. Nini mung khe tamo kaka? Ani mung khe Suran Kumar. Para hwnkhe? Para Munda Bosti. Oh, Poschim Rajnagar. Hwnkhe nini bwsajwkni mung khe? Bhogopati. Oh, Debbarma. Debbarma. Do. Hwnkhe norok thana rogo misindari de khlai kha? Thana o miya chwlasa bai thanglai phai kha. Hinkhe thana FIR khainani hinkhe thanani wngorok saka. Hinkhe nokni photo rok akorok tubdi. Erpore hinkhe chinta dhara khlai laino a kok ta. Hinkhe tini teisa thangwi 10ta ba 11 digi thang malai nang kok. Thana o? Thana o, thana rok sahal ta. Bo thana o rikha norok abo? Ari ko chini Champua PS ta. Oh, do. Sakha de kaka nini je sajwk kwmawi thangmani, tamogwi kwma kha ba bo din kwma? Ano sajwk ang khe to Poschim Rajnagar, hinkhe ang ta tongmo khe Munda Bosti para do. Hinkhe ang sajwk no to kai rohorkha. Kai rohorkha hinkhe to borok walai bulai toklai bo kwrwi. Tar mane hinkhe o ang chamaijwk chamai thwibaikha. Buisor mai khlai bo rwlaio. Hinkhe ang bo ani yango sala thwijak, buisor mai khlai rimani, bo nimontron khaikha ang thang maliya. Hinkhe bo buisor mai khlai rilai chalaio nunglaio koto kisu, takhuk bukhuk kurum kuthum khlai. Hinkhe aro bisingo bithi paina hi ongkhor thangmani, bokhorok sao hi bithi paina hi ongkhor thangmani tei nogo kiphil phailiya. Nini sajwk? Ani bwsajwk. Hinkhe chwla bai da thangkha, bwrwi bai da thangkha, buptwi bo obostai thangkha ang bo saimaliya. Hinkhe ang nok bo hachal bwlwi. Gana hinkhe le kok bo ang tei kisa cherwi borok bwtwi tamo aswk bisoi ang naiman khamu. Hinkhe tar mane thangkha, thangkha to thangkha, thangkha thik. Haiphano bini bwsa bwtwini jala jontronai ang tabuk ani bwsajwkno khai to iko ani chamri sano bo sungjak. Hinkhe jo amtwi to gilaman thanai tongo, hinkhe o cherairokni bagwi khairima singsani bagwi bok bo iko rutuknani prostuti, hinkhe ano bo swngkha, "Baba, tam khainani media saraknai, rutuk tumnai?" Hinkhe rutuk tukha, hinkhe nok kaham kwrwng khai nogo tonglaina da, hinkhe tonina da, hinkhe toninani. Hinkhe ang bo saka, hinkhe tonina hinkhe ba rutuk nahardi, toniliya hinkhe bo ta rutuk sidi, bo jekha ba ani bwsajwk liya, ongkhor thangkha, thwiban thang situn hwnwi ani bwsa mari no kok thaisa ma saka. Hinkhe tabuk je somaj dopha o mo hai je khalai bilai wngmano kwma laimani no tei nwng kaisa okora wngwi tamo sanai kaka? O kaka, abo mo khalai bilai tongmo.